Can you call him to come out? 小朱行出嚟喎。 行出嚟喎。 Come outside. Aman, you walk inside. 兩步我就行出嚟喎。 你可以停下要啊, 手擺好。 Beach, beach,